He whitiata tēnei e pā ana ki te pūmanawa tautono i runga i te ipapa Book Creator. Inarā, kei runga kei te taha mauī New Book. Pai ki ahau ko ngā pukapuka portrait. Hei whārangi tuatahi mō taku pukapuka nei, ko te pikitia. Huhua rawa atu ngā pikitia i runga i tēnei nā. Uh, ko te kai. Mm -mm. E piki ki runga pikitia. Ka tāpiri hoki au i te kupu. Kai ora. Āe, ka pai. E heke ki raro e te kupu. Nā, tēnei kupu nei, ōna āhuatanga kei roto i te i, me noho ki waenganui pū, me nui kē atu, me karaka pea. Karaka. Ā, ko tēhea te font pai? Great vibes, great vibes, tino pai. E hoki, me nui kē atu, ka pai. Nā, ka whakawhānui au i te pouaka nei. Kia, ko te tūmanako nei, ka whai wāhi ngā kupu e rua, ka pai. Kai ora, tino pai. He whārangi kē, ka haere tonu. He wehi. E rua whārangi e whakaaturia ana i, e, i roto i tēnei mata nei. Ka tāpiri ahau i te tuhituhi o taku matimati nei. Hiahia ana au kia kōwhai te mata me ngā hihi o Tama-nui-te-rā e whiti mai nei i runga i ahau i tēnei rangi nei. Nā, kei raro ko te maunga. Nā, tēnei maunga nei, he maunga e hukahuka nei te kōtihitihi, arā, e he hukapapa e hora ana i runga i tōna tautara. Kei raro iho ko te karaihe, ko te pātītī. Āe. Oh, tōna pai nei nei. Nā, kātahi ko te rangi, he kahurangi. Ā, kei raro rawa ko te moana uriuri, he kahurangi kerekere, hoki ki te kahurangi kōtea, arā, hoki ki te kōwhai, hihi o te rā, runga ake i te karaka i waenganui pea. Hoki ki te kōwhai. Tino pai. Ka pai tērā. Whārangi kē. Tāpirihia atu. Nā, i konei ka taea te, te pāwhiri atu i te, te kāmera hei tango whakaahua ki te kāmera o tēnei īpapa nei nā. Ka rau te pirangi. uh, hoi anō, tāpirihia He pikitia. Hoki anō ki ngā moments. Oh, ki te rā hoki au i tētehi. Uh, aue hi. Ēnā rā. Nā, kai te pirangi au ki te tāpiri i tētehi tangioro kia whai reo tēnei whārangi. He i. Uh, ka he tāpiri. He tangioro. Nā, ināianei ka noho au ki te rikoata i, uh, i taku reo me ngā manu e tangi nei uh, ki roto nei. Uhu, tū, tū, taiahaha! Āe, kai te pīrangi au ki te whakamahi i tēnei rīkoatahanga. Na, ka noho ki runga i tēnei whārangi nei. Hānana. Ara, kātahi, ka oti. Hoki anō au ki wētehi atu whārangi, e wātea ana ahau ki te tāpiri kōrero, te tīni ōna āhuatanga, te tango i wētehi hoki. Hoi anō, pai ana tēnei ki ahau mō nāianei, nā reira ko te kotahi te mahi e toe ana, ko te uh, tuari haere, te mātoha haere i tēnei pukapuka ki wētehi kē, arā te share button. Nā, mm, hei konei au e wātea nei ki te share i tēnei pukapuka ki wētehi. Nā, kotahi atu ki taku Google Drive, taku Dropbox, hoi anō mō nāianei, copy to iBooks. Na, ina rā, te pukapuka hou e puta mai nei, ko Kai Ora. Kai Ora, taku pikitia, te whārangi whai reo, tino pai rawa atu. Koinei te pūmanawa tautono, Book Creator, tēnā koutou katoa.